Yn y Gymraeg y mae'r deuddeg geiriau byrhawed clwm sydd yn colli eu llefariad blaen pan y mae'r nhw yn dilyn cysylltair rhagenw neu arddodiad sydd yn diwedd gyda llefariad fel fi, ti, e, fe, hi, ni, chi, nhw, a, a, gyda, trwy, tua, dyma, dyna, i, o, wedi ac sy, sef, un, ch oddi wrth ych yn y Saesneg your plural fel a'ch cegin, a'ch acen, dou, i oddi wrth e yn y Saesneg his fel wedi'i gegin, gyda'i orsaf, dyma'i lythyren, a'i acen, 3, i oddi wrth e yn y Saesneg her fel wedi'i chegin, a'i phentref, trwy thocyn, a'i gorsaf gyda'i hacen, 4, m oddi wrth fy yn y Saesneg my fel a'm cegin, gyda'm hamser, 5, n oddi wrth ein yn y Saesneg our fel trwy'n cegin, dyna'n hacen, 6, n oddi wrth yn yn yr Saesneg in, berfol fel fi'n cofio, sy'n teithio, 7, r oddi wrth yr yn y Saesneg the fel a'r gegin, a'r tocyn, dyma'r dyn, dyna'r fenyw, 8, oddi wrth dy yn y Saesneg your singular fel a'th gegin, gyda'th orsaf, trwy'th lythyren, a'th acen, 9, y oddi wrth e yn y Saesneg their fel wedi'u cegin, eu hamser, 10, u oddi wrth ei yn y Saesneg his fel i'w gegin, i'w orsaf, i'w lythyren, i'w acen, 11, u oddi wrth ei yn y Saesneg her fel i'w chegin, i'w gorsaf, i'w hacen, 12, u oddi wrth e yn y Saesneg their fel i'w cegin, i'w hacen.